Salam semua. Ini buat pertama kali saya buat video dalam YouTube ni. Dari sana saya dapati apa selisih fahamnya kan antara kita umat-umat yang beragama Islam di Malaysia ni kan. Jadi saya ada berpandangan dan boleh memberi pencerahan. Pertama sekali, saya berucap terima kasih sangat dekat saudara Lepat kita. Saudara Lepat ni sesuatu manusia yang betul-betul berani kan, mentetengahkan kan tentang bab-bab ilmu makrifat kan. Ini memang telah pun dibelajar daripada orang-orang yang dahulu. Itu kira satu ucapan terima kasih sangatlah dekat pada saudara Lepat ni, sebab kan dia lah bawa satu fahaman baru banyak kepada kita yang tengok kan. Dan ada lagi yang lain kan. Okey, terima kasih banyak sangat saya ucapkan kepada saudara Lepat. Saya bersyukur sangat kepada Allah kerana Lepat seorang wira. Okey. Dan tak lupa juga saya nak ucapkan terima kasih saya banyak kepada Haji Sa'ari. Haji Sa'ari ni seorang yang baik orangnya kan. Dia juga membawa ke tengah tentang beribadah. Bagaimana nak cara kita berkhusyuk dalam beribadah, pada sembahyang. Itu satu pencerahan yang baik. Saya puji beliau. Tahniah saya ucapkan kepada Haji Sa'ari kan. Okey, yang tak lupa juga saya ucapkan terima kasih kepada Wan Nizam. Wan Nizam ni dia seorang yang cerdik, pintar. Cara-cara dia menyampaikan tentang kefahaman yang ada pada dia. Cara dia lawak, senda dia bijak. Tahniah saya ucapkan. Dan hari sekali kan, saya ucapkan terima kasih kepada saudara kita tu yang tampan tu, siapa nama dia sidang kalam tu, namanya Ustaz Nur Doris. Dia saya ucap tahniah. Awak seorang wira. Awak berani mentengahkan tentang apa kefahaman ilmu yang kamu ada, yang pada anda jadi yang bertentangan kefahaman anda. Jadi anda berasa satu bertentangan dengan anda. Jadi anda berani. Saya ucapkan tahniah kepada anda kan. Di sini saya nak nyampaikanlah beberapa potongan-potongan daripada ayat Quran yang Allah sampaikan kepada kita. Yang pertama sekali, biarlah saya bercakap dalam bahasa Malaysia, sebab dalam surah Maryam ada ayat 97, dia ada mengatakan, maka sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran itu dengan bahasamu agar kamu dapat memberi kabar gembira dengan Al-Quran itu kepada orang-orang yang bertakwa, dan agar kamu memberi peringatan dengannya kepada kaum yang membangkang. Ini kita baca, kita pakai dalam bahasa kita lah kan. Nanti kalau bahasa yang lain kita tak pandai, kita tahu dalam bahasa kita, lagipun kita memang agung-agungkan bahasa kita. Di sini ada surah lagi, surah yang orang-orang yang beriman, dalam bahasa Arab Al-Mu'minun. Ayat 52. Sesungguhnya ini adalah agama kamu semua, agama yang satu, dan aku adalah Tuhanmu, maka bertakwalah kepadaku. Agama kamu semua, agama yang satu saja. Kemudian ayat 53, kemudian mereka menjadikan agama mereka berpecah belah menjadi beberapa pecahan. Tiap-tiap golongan merasa bangga
dengan apa yang ada di sisi mereka. Mereka rasa mereka dah cukup ilmu, Allah dah bagi kat mereka kemewahan, nikmat, rumah, kenderaan, apa semua kan. Yang ni semua adalah satu kurnia daripada Allah lah yang ni. Tapi kan apa, agama kita hanya satu, tapi kemudian mereka menjadikan agama mereka berpecah belah. Di sini saya berbangkit. Sebab saya nampak pahaman ada yang macam ni, ada yang pahaman macam ni. Ini satu perpecahan pada kita. Ini tak betul saya nampak. Dalam surah Nabi-Nabi, surah Anbiya kan, ayat 92, dia juga Allah juga menerangkan sesungguhnya ini adalah kamu, agama kamu semua, agama yang satu, dan aku adalah Tuhanmu, maka sembahlah aku. Dia sambung ayat tu 93, dan mereka telah memotong-motong urusan mereka di antara mereka. Kepada kamilah masing-masing golongan itu akan kembali. Jadi di sini dari segi kepahaman, sesungguhnya agama itu, agama kita semua ni adalah agama yang satu, daripada Nabi Allah Ibrahim lagi. Tapi kita ada berpecah-pecah. Ada yang jadi Yahudi, ada yang jadi Nasrani, ada yang jadi macam-macam, Buddha, ada yang jadi Islam. Kita berpecah-pecah dah pun. Sebenarnya benda ni, agama tu adalah agama yang satu. Tak kisahlah di mana agama pun. Walaupun kita duduk dalam agama Buddha ke, asalkan kita dapat mengenali Allah. Itu yang penting. Itulah agama yang satu. Itu kita kena faham. Kan? Jangan kita dahlah kita potong-potong. Kan? Kita dah potong Yahudi, Nasrani, kan? Apa panggil Majusi, kan? Orang Islam ni, kita sendiri. Orang Islam tu masih nak potong-potong lagi. Kalau macam ni, hancur kita. Jadi kita perlu beringat ni benda-benda macam ni. Kan? Tentang bab Ustaz Nur tu kan, tentang pertikaian, tentang bab-bab ilmu makrifah ni kan. Ilmu makrifah ni sebenarnya dituntut kita kena belajar. Kan? Jadi kita satu, janganlah mendahului. Kita jangan mendahului. Dia kata di sini dalam ayat Kama-Kama, ayat 1, hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Kita kena faham tu, kan? Jangan kita mendahului Allah. Sebab apa? Tak boleh lah. Sebab kita jangan menghukum seorang itu tak betul, kan? Sesat, kafir ke apa, kan? Sebenarnya kita cerminkan diri kita sendiri. Al-Quran ni turun untuk kita. Kan kalau kita baca kitab-kitab Cina ke kitab-kitab mana pun, di sana pun ada disebut orang-orang kafir, orang-orang yang engkar dalam agama mereka. Jadi orang-orang kafir ini adalah kita tu sendiri sebenarnya. Kafir tu diertikan engkar, kita engkarnya sebenarnya. Jadi kita kena faham ini. Jadi kita jangan mendahului Allah. Biar Allah tentukan segala urusan. Allah kata, kan, serahkan kepada Dia. Kan? Kita banyak lagi perkara-perkara yang kita boleh kaji. Tak tentu kita nak cari kita punya okey ke apa ke dengan mengaibkan seorang. Kan kita nak cakap siapa. Ini cerita yang benar. Serupa macam dalam ayat kita tengok di sini, surah Cahaya An-Nur ayat 11. Biar saya baca. Nanti kalau kita nanti kita terlajak satu baris, kita dah tak betul. Kita kurang satu baris pun kita dah tak betul baca ayat Quran. Kita kena baca perfect. Sesungguhnya orang-orang, ayat 11 ya, sesungguhnya orang-orang yang membawa berita bohong itu adalah dari golongan kamu juga. Yang ni kita kena hati. Janganlah kamu kira bahawa berita bohong itu buruk bagi kamu. Setiap seorang dari mereka mendapat balasan dan dosa yang dikerjakan. Dan siapa di antara mereka yang mengambil bahagian yang terbesar dalam penyiaran berita bohong itu, baginya azab yang besar. Yang kita kena
Mengapa di waktu kamu mendengar berita bohong itu, orang-orang mukminin dan orang-orang mukminat tidak bersangka baik terhadap diri mereka sendiri? Kena faham tu. Dan berkata, ini adalah suatu berita bohong yang nyata. Jadi dalam hati kita yang satu-satu orang yang mendengar cerita-cerita bohong, dia rasa diri dia tak benar apa-apa yang dikata tu, kan? Mengapa mereka tidak mendatangkan 4 orang saksi atas berita bohong itu? Oleh kerana mereka tidak mendatangkan saksi-saksi, maka mereka itu lah pada sisi Allah orang-orang yang dusta. Macam kita nak hukumkan, kita contoh dia kita cakap, kita buat isu sekarang, kita nak hukumkan orang tu sesat, kita kata, kan? Kita mesti mendatangkan hukum, mendatangkan saksi 4 orang mengatakan dia ni memang sesat. Kita mesti kena datangkan saksi. Tapi saksi tu, mana boleh kita nak mendahului, mana kita nak dapat cari saksi? Sebab dia tak ada pilih mendahului pun Allah. Kita ada buat hukum ni, biar saja dia dengan peranan dia, kita dengan peranan kita, berpegang pada itu, kan? Sekiranya tidak ada kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu semua di dunia dan di akhirat, niscaya kamu ditimpa azab yang besar kerana perbicaraan kamu tentang berita bohong itu. Jangan main-main kita cakap yang kita tak tahu. Okey, di waktu kamu menerima berita bohong itu dari mulut ke mulut, dan kamu katakan dengan mulutmu apa yang tidak kamu ketahui. Ini bahaya. Tak tahu, kita jangan cakap. Belajar lagi. Sedikit juga yang kita tahu, dan kamu menganggapnya sesuatu yang ringan saja. Perkara-perkara macam ni, tak tahu dia buat cerita. Jangan anggap benda ni ringan. Padahal pada sisi Allah adalah besar. Apa yang besar? Faham-fahamlah Allah sebut tu, kan? Dalam ayat 16 ni, dan mengapa kamu tidak berkata di waktu mendengar berita bohong itu, sekali-kali tidaklah pantas bagi kita memperkatakan ini. Inilah yang sebab saya buat. Inilah ayat ni lah sebab saya buat. Sebab saya cerita bohong. Tak pantas bagi kita nak percaya. Maha suci engkau, ini adalah dusta. Ini adalah dusta yang besar. Jadi saya di sini, saya bangun nak menerangkan perkara yang sebenar, kan? Allah memperingatkan kamu agar kembali membuat yang seperti itu selama-lamanya jika kamu orang-orang yang beriman. Bila kita dengar cerita-cerita yang bohong ni, kita bersegeralah bangkit dan beredar daripada situ. Sebab dia tak bersesuaian dengan kita. Nanti dalam firman tu ada kata, kita nanti berjangkit. Jaga bagi orang-orang yang mendengar berita-berita bohong ni. Okey. Bila kita cerita-cerita buat bohong ni, kan? Kita kena ambil ayat Quran juga dalil kita, untuk kita memahami. Okay, kita baca dalam surah keluarga Imran, Ali Imran. Ditafsirkan keluarga Imran, bagi saya keluarga Imran tu keluarga Imran lah. Ali itu bukan keluarga. Ali itu keluarga, ahli. Ali ini tempat yang tertinggi. Jadi tempat tertinggi untuk Imran. Bolehlah kita terima keluarga Imran ni, kan? Tapi tempat tertinggi bagi Imran, sebab Imran dia mempunyai anak Maryam. Ini dia Allah angkat dia. Ayat 7. Dialah yang menurunkan Alkitab kepada kamu. Di antaranya ada ayat-ayat yang muhkamat. Itulah pokok-pokok isi Al-Quran. Dan yang lain mutasyabihat. Ayat muhkamat ni ayat pokok. Kita kena faham, ni ayat pokok. Ayat yang kita nampak tertulis. Kita tak nampak. Kita cuma nampak pokok. Kita tak nampak akar, tak nampak daun, tak nampak batang, tak nampak buah. Dia pokok tu, dia tiap pokok tu dia ada akar dia, dia ada buah dia, dia ada daun dia, dia ada bunga dia, dia ada hasil dia. Ini kita kena faham. Okey? Adapun orang-orang yang di dalam hatinya condong kepada kesesatan. Orang yang condong kepada kesesatan, orang-orang ni dia beriman pun tentang ayat muhkamat, tapi mereka berasa jalan yang lurus itu
Tak mestinya kita rasa diri kita tu berada di jalan yang lurus. Kalau kita tak sesat, kita mesti kena sesat dulu. Bila kita keadaan dalam sesat, baru kita tahu kita ni sesat, ini bukan jalan dia. Kita masuk balik. Itu yang dikatakan dalam Quran, jalan yang lurus tu ada bengkok-bengkok. Dia ada orang ditafsirkan, bengkok-bengkok tu orang sesat lah. Bukan. Jalan dia macam keris. Dia bengkok-bengkok. Kita tahu sesat, baru kita masuk balik. Itu jalan dia. Ada condong kepada kesesatan. Mereka mengikuti ayat-ayat mutasyabihat. Daripadanya untuk menimbulkan fitnah. Macam mana nak menimbulkan fitnah kalau kita nak faham? Fitnah kepada orang. Kan? Sebab yang apa mereka sampaikan tak tertulis pun. Tak dijumpa pun. Bila baca berulang-ulang tapi tak jumpa. Inilah ayat-ayat mutasyabihat yang mereka nak cari akarnya, daunnya, buahnya. Pokok mereka tahu. Dan untuk mencari tawilnya. Apa itu tawil? Kita mahu tahu apa itu tawil. Satu kesempurnaan, satu kesahihan tentang apa yang mereka lalu. Padahal tidak ada yang mengetahui tawilnya melainkan Allah. Dan orang-orang yang mendalam ilmunya berkata. Siapa dia? Orang-orang yang mendalam ilmunya itu berkata. Bukan orang-orang yang mendalam dekat ayat mukamat saja. Sebab akal fikiran kita ni terbagi kepada 3 jegal. Kan? Keikhlasan kita pun terbagi kepada 3. Jadi kita mahu tahu dia punya kelebihan, pintar dia tu, kebijaksanaan, sikap patanah dia. Dan orang-orang yang dalam ilmunya berkata, kami beriman kepada ayat-ayat mutasyabihat. Nampak? Banyak kalau kita nak cari tentang ayat mutasyabihat dalam Al-Quran itu sendiri. Semuanya itu dari sisi Tuhan kami. Mereka ni berkata. Dan tiada dapat mengambil pelajaran melainkan orang-orang yang berakal. Itulah akal atas ni. Ada orang akal, mustadi punya akal, ikhlas dia dekat tu. Ada yang akal dia tu mutawisi. Dia tu ikhlas dia juga, akal dia tak jauh. Ada orang muntaha. Dia meliputi. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau jadikan hati kami condong kepada kesesatan. Ini bukan kata-kata orang-orang yang beriman atas ayat mukamat. Ini orang-orang yang beriman atas mukamat dan mutasyabihat, kata-kata mereka. Sesudah Engkau beri petunjuk kepada kami dan kurniakanlah kepada kami rahmat dari sisi Engkau, kerana sesungguhnya Engkau pula Maha Pemberi. Jadi kita mau faham di sini, kan? Ada satu ayat yang di luar daripada tertulis. Itulah ayat-ayat yang tersirat. Itu bila kita tadi tentang surah Ali Imran, surah Imran itu kan, ayat 78. Sekarang kita tengok pula tentang surah Cahaya An-Nur ayat 35. Allah cahaya langit dan bumi. Allah cahaya langit dan bumi. Perumpamaan cahaya Allah adalah seperti sebuah lubang yang tak tembus. Sebuah lubang yang tak tembus cahaya Allah. Perumpamaan dia tersebut yang tak tembus, yang di dalamnya ada pelita besar. Lubang yang tak tembus, ada pelita besar. Pelita itu ada di dalam kaca. Pelita yang besar saat ni, yang di dalam lubang tu, dia ada dalam kaca. Kaca itu seakan-akan bintang. Kaca itu
seakan-akan bintang. Kaca seakan-akan bintang seperti mutiara. Kaca itu seakan-akan bintang seperti mutiara yang dinyalakan dengan minyak. Bintang yang seperti mutiara itu dinyalakan dengan minyak dari pohon yang banyak berkahnya. Satu pohon yang banyak berkahnya. Pohon zaitun yang banyak berkahnya, pohon zaitun yang tumbuh tidak di sebelah barat. Minyak tu kan, pohon zaitun yang tidak ditumbuh di sebelah barat. Kita kena faham lah kan. Yang ni kita lebih kurang dulu kan. Yang tumbuh tidak di sebelah barat tu, yang minyaknya hampir-hampir menerangi. Minyak saja pun dah boleh menerangi dah. Kita kena faham apa itu minyak. Walaupun tidak disentuh api, minyak dia saja pun dah boleh menerangi dah. Tanpa walaupun disentuh api. Ini kita kena faham lah kan. Apa itu minyak, apa itu api. Cahaya di atas cahaya. Sambung tadi, cahaya di atas cahaya. Allah membimbing kepada cahayanya siapa yang dia kehendaki. Dan Allah membuat perumpamaan bagi manusia. Dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Ini salah satu ayat-ayat mutasyabihat. Kan, kalau kita nak faham satu lubang kan, ada lampu besar tu pula kan, ada dalam kaca tu pula seakan-akan bintang seperti mutiara kan, yang dinyalakan dengan minyak kan, dari pohon zaitun kan, yang tumbuh tidak di sebelah barat. Minyaknya hampir-hampir menerangi walaupun tidak disentuh api. Ini cahaya atas cahaya. Jadi Allah membimbing cahayanya pada siapa yang dia kehendaki. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Jadi di sini satu kepahaman, satu pencerahan kita mesti mahu tahu. Jadi di sini saya tak nak panjang-panjang. Jadi nanti saya akan buat, insya-Allah saya akan buat jadi kan satu bab tentang Al-Quran, tentang ilmu tafsir. Ini ilmu tafsir. Dan satu, saya pun tak nak panjang kan. Kita ambil satu surah lagi lah, yang pendek saja, surah orang-orang yang beriman, Al-Mu'minun ayat 17. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan di atas kamu 7 buah jalan, dan kami tidaklah lengah terhadap ciptaan. Kita kena cari dulu lah, apa yang 7 jalan. Lebih baik kita fahami Al-Quran tu lebih bagus kan. Kita berkawan dengan Al-Quran sebab Al-Quran tu hidup kan. Banyak kita kena faham surah-surah pembukaan kan. Surah pembukaan tu surah Al-Fatihah tu, dia bukan surah pembukaan yang disebut dalam Quran berulang-ulang, ayat yang berulang-ulang. Kita yang kita fikir yang berulang-ulang, mungkin kita fikir kita sembahyang surah Al-Fatihah tu lah surah pembukaan tu yang kita berulang-ulang, mungkin ingat macam tu kan. Ada orang dia fikir lebih, bukan tu saja kan. Dia baca bersedekah lah kepada arwah lah, bersedekah dia berulang-ulang baca dalam surah Al-Fatihah tu. Sebenarnya surah Al-Fatihah tu adalah surah penutup. Apabila kita baca pembukaan sampai ke akhir dia, kita kena balik kepada surah pembukaan, sebab itulah surah penutup, itulah kesimpulan dia. Jadi kita kena dapatlah mempegukan apa budak-budak yang permainan tu, yang gambar-gambar tu, Quran tu, kita dapat gambar-gambar dalam Quran tu, dapat gambarkan di mana letak-letaknya. Jadi kita akan dapat satu gambaran
Sebab kita kena bijak nak faham ni, kan, macam mana nak letak, nak pegukan. Jadi kita akan nampak benda ni. Jadi masalah sekarang pun saya syukur kita dah tahap bangunnya orang Islam, kan. Kita tak jadi macam negara-negara lain sampai bertelagak, sampai bunuh sesama kita kerana kepahaman kita, kan, kepahaman kita masing-masing, kan. Kata aku lah betul, aku dah betul. Tak, bukan macam tu. Bukan macam tu. Penatnya kita mesti kena macam dalam surah ni, kan. Surah Barisan, Ar-Sisa dalam bahasa Arab. Surah Barisan ayat 4. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berperang di jalannya dalam barisan yang teratur, seakan-akan mereka seperti bangunan yang tersusun kukuh. Ini kita sepatutnya, kan, biarlah macam-macam lah, akulah, kan. Biarlah mereka dengan peranan mereka, kan. Jadi kita kena gabung, kan. Kita kena duduk dalam satu tali, kan, satu panji, kan. Ini ayat tu, kan. Dia suruh kita nak bersusun seperti barisan yang teratur, seakan-akan mereka seperti bangunan yang tersusun kukuh, kan. Mereka, saya sambung ayat tu, ayat ke-8. Mereka ingin hendak memadamkan cahaya Allah dengan mulut mereka, dan Allah tetap menyempurnakan cahayanya meskipun orang-orang kafir benci. Orang yang ingkar, mereka tak dapat halang, sebab kita dah satu barisan yang kukuh. Jadi baru kita kuat, kita pegang satu tali semua, kan. Ayat, kita tengok ayat perempuan yang diuji, surah Al-Mutahanah. Surah Al-Mutahanah ayat 7. Mudah-mudahan Allah menimbulkan kasih sayang antaramu dengan orang-orang yang kamu musuhi di antara mereka, dan Allah adalah Maha Kuasa, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi kita berbalik ke situ, okey. Kita berbalik ke situ. Jadi kalau kita nak kita ambil surah tu sikit lagi, ayat 9. Sesungguhnya Allah hanya melarang kamu menjadikan sebagai kawanmu orang-orang yang memerangi kamu kerana agama dan mengusir kamu dari negerimu dan membantu mengusirmu, dan barang siapa menjadikan mereka sebagai kawan, mereka itulah orang-orang yang zalim. Hati-hati ayat tu. Hati-hati ayat tu. Jadi kita kena ada satu barisan yang kukuh. Saya bersyukur pada Allah, bersyukur sangat, sebab Allah jumpa banyak dekat kita di Malaysia ni, kan. Saya takap pun sekarang saya dah kembang, sebab syukur saya pada Allah, kan. Banyak yang kita kena belajar. Kita jangan, kan, membeza-bezakan. Kita bersatu, kan. Kita nak semua persatuan-persatuan Islam kita, kan, duduk di bawah satu panji. Itu yang betul, kan. Kita adakan, kan, kita adakan apa kelas-kelas untuk pelajaran bagi orang-orang yang nak, kan, dia nak meninggikan, kan. Macam surah ini martabat 7, ya. Dalam surah orang-orang yang beriman tu, dan sesungguhnya kami telah menciptakan di atas kamu 7 buah jalan, dan kami tidaklah lemah terhadap ciptaan. Maknanya ada 7 jalan. Mungkin cara tarikat ke, cara syariat ke, hakikat ke, makrifat ke, macam kali makrifat ke. Ini kira kita bersatu, kan. Kita, siapa yang berkepahaman tentang tarikat, ada guru dia. Tentang hakikat, ada guru dia. Jadi tak sisih pun, kan. Kalau biarlah mereka dengan peranan mereka, tunduk bukan berhenti di pijak. Pegang macam tu kita, tunduk bukan berhenti di pijak. Apabila aku berdiri, bukan berartinya aku samsing, bukan aku samsing lagi, kan. Apabila aku tegas dan degil, apa kau nak? Tak pergi sampai peringkat itu, sebab rokoklah bersama-sama orang-orang yang rokok,
kita kena faham Al-Quran ni. Banyak membaca Al-Quran, banyak membaca. Jangan kita baca terlalu laju, kan? Tak faham tutup hiduplah, kan? Tapi yang pentingnya, kan, bagi siapa yang masih tak dapat mengenali Allah, baca Quran tu, baca banyak-banyak. Nescaya satu petunjuk di atas petunjuk. Itulah cahaya di atas cahaya, petunjuk yang sebenar-benarnya petunjuk. Macam kawan-kawan kita, kan, yang dapat 4 orang ni lah yang saya tengok, sahabat-sahabat kita, mereka dapat petunjuk. Golongan orang-orang yang beriman, bersyukur kita semua, kan? Bersatu hatilah kita, berpeganglah kita pada janji-janji kita. Saya ingat takat sini sajalah yang akan saya cakap, yang akan saya sampaikan. InsyaAllah ini pertama kali saya akan cuba, kan, bangun macam mana dalam surah, bangunlah orang-orang yang bertemu ini, kan, pergi, kan, ada surah dia, kan, surah orang yang berkemur, kan, surah Al-Mudaththir, bahasa Arab saya tak pandai. Ayat 1, hai orang-orang yang berkemur, bangunlah, lalu berilah peringatan, dan Tuhanmu agungkanlah, dan pakaianmu bersihkanlah, dan perbuatan dosa tinggalkanlah, dan janganlah kamu memperoleh yang lebih banyak, dan untuk Tuhanmu bersabar. Jangan kita harap apa, biar kita main kosong, kita balik kosong. Itu yang kita nak, kan? Orang-orang yang berkemur, kita bangun sekarang, insyaAllah, kan? Saya bangun untuk Khusus Rakyat Malaysia. Salam semua.